Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Ass-agi wwiɣ-awen-d lgaṭu au chocolat, sans chocolat. Voilà, bla ma tɛumem chocolat. Uqbel ad kemmleɣ, ad d-iniɣ i wid-nni yellan surtout dagi di Lezzayer, ama d tulawin ama d irgazen, i yebɣan ad rnun tameṣruft s axxam, lweqt-agi kullec ɣlay, lweqt iwɛer, ddunit tewɛer, i wid-nni yebɣan ad ɛawnen iman-nsen seg uxxam, akka deg uxxam, ad taɣeḍ un pack, yiwen ubrid kan, une fois di lḥayat-im, ad taɣeḍ un pack, ad twaliḍ ad teskecmeḍ yid-m yiwen neɣ sin. Mbeɛd xlaṣ, taki ccɣel-im, ad ternuḍ ameṣruf kul lexmis, kul lexmis, ad kem-id-tkeččem f 12 n yiḍ, tameṣruft tamecṭuḥt neɣ tameqqrant, ɛla ḥsab les packs ad d-yaɣ bnadem. Ssarameɣ kan ad wen-serseɣ le lien ukessar, ad tkecmem ar le groupe, ad tfehmem mliḥ ccɣel amek i la iteddu. Ad wen-d-serseɣ daɣen deux liens, win i yebɣan ad imarki iman-is. Voilà. Donc, ad bduɣ, ad uɣaleɣ lgaṭu, gâteau au chocolat. Teḥwiǧem daki snat n tmellalin, ad d-rẓeɣ daki di blender. Akka. Teḥwiǧem lkas n waman, lkas n zzit, lkas n sskeṛ. Teḥwiǧem lkas ur yettčaččar ara uyefki. Waki bac ad t-uqmeɣ kan i biscuit ma d-iffeɣ akkenni, ad d-iffeɣ, u bac ad slexseɣ yes. Sinon, snat tmellalin, lkas n zzit, lkas n waman, lkas n sskeṛ, i lblender-agi, xedmeɣ kullec da. Rnuɣ daki ssam, tlata tjeɣlin n cacao, tlata tjeɣlin uyefki en poudre, ssam daki tijeɣlt n dessert la vanille. Ad d-rwiɣ kullec akkaki i blender. Après, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura smareɣ-t-id. Akka. Ad s-d-rnuɣ ɣer da kas d-siffeɣ. Kas n lfarina. Ad s-d-rnuɣ un paquet la levure chimique. Yettsaffen akka. Ad rwiɣ d'abord cwiṭ lkas-agi. Voilà. Ad s-d-rnuɣ nnefs. Donc, lkas d nnefs ara tuqmem n lfarina. Tura mi t-rwiɣ yakk akkaki mliḥ, ad ddmeɣ un moule 24 sur 24 centimètres yesɛa. Ad ddmeɣ un papier cuisson, ad t-zbezgeɣ bac ad t-serseɣ à l'aise, bac ad waɣ amek ara t-ḍebqeɣ. Voilà, ad zbezgeɣ-t-id. Ma ad t-zbezgeɣ, ad yers. Akka. Akka. Neɣ win ur nesɛi ara lpapier, ad yuqem, ad t-idhen s zzit neɣ s wudi, ad s-yernu cwiṭ n lfarina. Voilà. Tura ad d-smireɣ la pâte. La cuisinière atan ǧǧiɣ-tt teḥmu. Voilà. Voilà. Très bien. Tura ad t-rreɣ ad yeww pour une demi-heure neɣ trois quarts d'heure, ça dépend les cuisinières. Mi twalam kan yewwa ad t-id-tessufɣem. Atan tura yewwa. Ad ddmeɣ lkas-nni uyefki, ad s-sweɣ akkaki, parce que tura i t-id-kkseɣ yeḥma. Tzemrem daɣen ad tuqmem akkaki d ayefki neɣ d lqahwa. Qahwa sans sucre. Voilà. Tzemreḍ ad tesweḍ akkaki ad yecreb s lqahwa. Tura ad t-ǧǧeɣ akkaki ad yecreb. Voilà, ad yecreb. Sima ad d-heggiɣ la crème au chocolat yuqmeɣ sufella. En plus, ttuɣ ur awen-d-nniɣ ara belli j'ai une surprise à la fin de la vidéo. Tura ad uɣaleɣ ɣer la crème-nni ay uqmeɣ sufella. Sɛiɣ daki nneṣ lkas n zzit, di blender toujours. Sɛiɣ daki nneṣ lkas n waman. Sɛiɣ daki nneṣ lkas n sskeṛ. Voilà. Ad d-rnuɣ daki tlata tjuɣlin la poudre-agi uyefki, yakk snat tjuɣlin n lkakao. Ad ten-id-rwiɣ irkel i blender-agi. Atan, muqlet akken ẓẓayet. Ad d-uqmeɣ daki la crème-nni. Voilà. Ad tt-sselḥuɣ yakk akka. Umbeɛd la garniture, xedmet ayen i wen-yehwan. Tuqmem kawkaw neɣ, nekk sɛiɣ lluz effilé. Donc, sufella, lǧuz, ayen i wen-yehwan, ayen i tesɛam deg uxxam. Ad s-d-zuzreɣ tura waki, lluz effilé. Voilà. Voilà, akkaki. Tura ad bḍuɣ les morceaux. Voilà. Tura ad bḍuɣ le biscuit-agi. Ilaq ad tt-yeǧǧ bnadem ad tesbek cwiya. Ad tismiḍ, ad tesbek. Voilà. Très bien. Voilà. Il est très, très, très bon. Atan, il est moelleux. Ma teddmeḍ amursu, le chocolat-nni akk ad s-d-iṣubb. Il est très bon. Tura ad t-rreɣ deg idis. Ad wen-d-uqmeɣ la surprise. Voilà les ingrédients ad teḥwiǧem i la surprise-agi, c'est un anti-rides, yettnettoyer la peau, yettak-as les points noirs, les taches, les boutons, les cicatrices. Yelha mliḥ mliḥ. Voilà, teḥwiǧem daki yiwet n tejɣelt n dessert. Ad ternum snat n tjeɣlin n lqahwa timeqqranin à soupe. Ad teḥwiǧem daki le blanc n tmellalt, imelli n tmellalt, yakk snat n tjeɣlin timeqqranin n tament. Tament, bien sûr, ilaq lḥur i wakken le masque-agi ad yelhu mliḥ. Aql-i rẓiɣ tamellalt-nni, donc le blanc d'œuf. Ad s-d-rnuɣ lqahwa-yagi. Akked bicarbonate de soude. As-d-rnuɣ 2 cuillères à soupe n tamemt. Deg usawen kan ay yefsin. Kkes ṣṣbek. Yiwet. As-d-rnuɣ tis snat. Ad rwiɣ kullec. Voilà, atan kfiɣ-d le mélange-agi. Ad t-id-teddmem akka, ad terrem ar tbellart. Après, tesɛiḍ une fois neɣ deux fois par semaine ad txedmeḍ, ad teǧǧeḍ sufella n wudem-im azedyan, un quart d'heure à 20 minutes. Après, ad tessirdeḍ, ad tessegriḍ une crème hydratante. Voilà. Akka, la femme doit prendre soin de acebbub-is wala la peau-nni-ines. Voilà, yelha mliḥ mliḥ. Donc, wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo-nni-inu. Ssarameɣ-awen teɛǧeb-iken. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat.